Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ телекураҫӑсем уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Паян пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе кунӗ. Пурне те ҫак уяв ячӗпе саламлатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Унсӑр пуҫне шӑп 17 ҫул каялла тӗнчере палӑрнӑ чӑваш сӑвӑҫи Геннадий Айхи пиртен уйрӑлса карӗ. Ҫак ятпа эпир ун ҫинчен калаҫма Айхиҫе унӑн еткерне тӗпчекен Надежда Сильвестровӑна йыхраларӑмӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр телекуравҫӑсем. Чи малтанах телекуравҫӑсем валли хатӗрлесе килнӗ ыйтупа паллаштарсамччӗ. Паян ӗнтӗ ҫак кун Ҫӗньял ялӗнче, Патӑрьел районӗнче, шкулта пухӑнаҫҫӗ Айхи вулавӗсене. Ыйту ман ҫакӑн пек. Миҫемӗш ҫул иртет-ши вӑл ҫак ялта? Парне илсе килтӗм эп кӗнеке. Ку кӗнекене Чӑваш наци музейӗ кӑларнӑ. «Отмеченная зима. История издания книги». Ҫак вӑл кӗнеке кӑна мар, кӗнекеччен малтан курав пулчӗ. Вӑл куравра эпир кӑтартрӑмӑр Парижран илсе килнӗ архива Айхинне. Питӗ пуян материал. Ҫак кӗнекере вӗсене курма пулать. Кунта ҫынсем те, асаилӳсем те, тӗрлӗрен ӳкерчӗксем те, фотографисем те. Ҫавӑнпа та лайӑх парне тесе шутлатӑп. Чӑнах та лайӑх парне, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫак кӗнекене ҫӗнсе илес тесен пирӗн пата яланхи номерпе, вӑл ӗнтӗ экран ҫинчех пулӗ, шӑнкӑравласа ҫитмелле. Кам пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитеет, вӑл ӗнтӗ парнене ҫӗнсе илме тивӗҫ пулать. Ҫӗньял ялӗ вӑл, паллах, Айхи ятне вилӗмсӗрлетес тесе нумай шухӑшлать, ӗҫлет. Эпир пӗлетпӗр, унта музей та пур. Ҫапла вӗт Айхин музейӗ? Ҫапла, музее паян кун та йӗркеллӗ тытса пыраҫҫӗ. Тата ҫак яла пырса ҫӳрекен хӑнасене хамӑр ҫӗршывран кӑна мар, ют ҫӗршывран хӑйсем тӗллӗн пырса куракансене кӗтсе илсе лайӑх ӑсатса яраҫҫӗ. Эп каласа хӑварасшӑн, Ҫӗньял ялӗн хастарӗ, районӑн шайӗнчи ӗҫлекен Мария Ильинична Мадюкова унта чӑнах та нумай тӑвать. Виҫӗ ҫул каялла унта Айхи вӗреннӗ шкул вырӑнне парк турӗҫ. Вӑл паркне уҫрӗҫ. Вара ҫавӑнта виҫҫӗмӗш ҫул ял кунӗ иртет. Ял кунне шӑпах та Айхи ҫуралнӑ кунне тӑваҫҫӗ. Шӑматкун-и, вырсарникун-и кӗтсе тӑмаҫҫӗ. Ӗҫ кунӗнчех 21-мӗш числора, августӑн 21-мӗшӗнче унта ял кунӗ пулса иртет. Хӑй тӗллӗн пырса ҫӳрекенсем тенӗрен ҫавӑ тӗлӗнтерет. Чӑнах та, эпир поэта Айхине хамӑр чӑвашсем кӑна мар сума сӑватпӑр. Тӗлӗнмелле пулин те, таҫтан инҫетрен никам пӗлмен ҫын ун сӑввисемсӗр пурӑнайманскер персе ҫитет Чӑваш Ене шыраса тупать Ҫӗньял ялне. Питӗ тӗлӗнмелле. Ун пек япаласем пулса иртеҫҫӗ. Айхи йӗри-тавра чӑнах та тӗлӗнтермӗшсем пулса иртеҫҫӗ. Тата эп сӑнанӑ тӑрӑх ҫамрӑксем нумай. Хальхи ҫамрӑксем, Айхине юратакансем, пӗлекенсем, ӑна пӗлесшӗн пулакансем. Сӑмахран, нумай пулмасть, пӗлтӗр кӗркунне хӗлле пулчӗ вӑл, курав Дон ҫинчи Ростовра, ӳнер музейӗнче ҫамрӑк тӑватӑ ӳнерҫӗ курав уҫрӗҫ. Унта ӑна вӗсем «Вещи души» Айхин сӑввин йӗркипе ӗнтӗ чун япалисем ят парса унӑн сӑввисене ҫутҫанталӑк урлӑ пӑхрӗҫ. Ӗнтӗ унта Айхин хирӗсем, вӑрманӗсем, улӑхӗсем, варӗсем. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ. Унта интерпретаци мар, иллюстраци мар, вӗсен курӑмӗ. Ку вӑл питӗ савӑнтарать. Тата тепӗр япала ҫинчен калас пулсассӑн, пӗлтӗр июль уйӑхӗнче Айхи стени уҫӑлчӗ. Ку кӗтмен ҫӗртрен пулчӗ. Шупашкарта. Шупашкарта, ҫӗнӗ хулара. Пысӑк хуласенче ун пек япаласем пулса иртеҫҫӗ, граффити майӗпе тунӑ япаласем, перформанссем тейӗпӗр. Чӑвашсемшӗн вӑл урӑхларах япала. Ку та мана питӗ савӑнтарчӗ. Пирӗн ентеш, ҫамрӑк дизайнер, ӳнерҫӗ тейӗпӗр, Екатерина Осипова ҫак троллейбус подстанцийӗн стени ҫинче. Айхин портретне турӗ, вара вӑл ӑна саспаллисенчен турӗ. Чӑваш, вырӑс алфавитран ӗнтӗ саспаллисенчен туса хучӗ вӑл портрета. Питӗ кӑсӑклӑ курнать. Тата унта икӗ сӑвӑ, чӑвашла тата вырӑсла. Шурӑ ҫинче веҫех. Эпир ӑна хамӑр экран ҫинче кӑтартнӑччӗ ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Хӑй пурӑннӑ чухне Геннадий Николаевич яланах тӑван ҫӗр ҫинчен шухӑшлатчӗ. Мӗнле кӑна чаплӑ хӑнасене илсе килместчӗ пуль. Шупашкара ҫеҫ мар, Ҫӗньяла та ҫитетчӗҫ вӗсем. Мӗншӗн тесен вӗсене яланах хайхи эсӗ калакан Айхи сӑввисенчи хирсем, вӑрмансем яланах кӑсӑклӑ пулнӑ ҫапла вӗт. Хӑй вӑхӑтӗнче астӑватӑп, вӑрман пек те лартса хӑварнӑччӗ, йывӑҫсем лартса хӑварнӑччӗ. Вӗсем ӳсеҫҫӗ-ши халь Ҫӗньялта? Ӳсеҫҫӗ. Ун вилтӑпри ҫине ҫичӗ пилеш лартнӑччӗ. Ҫичӗ пилешӗ те пилеш параҫҫӗ тахҫанах, паллах, нумай вӑхӑт иртрӗ. Вӗсем пысӑкланса кайнӑ, ну, чӑрмантармаҫҫӗ, илемлӗ курӑнаҫҫӗ. Айхи тени тӗнчере вӑл тӗрӗссипе чӑваш тенипе танлашса кайрӗ. Чӑвашсене пӗлеҫҫӗ литература тӗнчинче Айхи тесессӗн. Кирек ӑҫта каятӑн, чикӗ леш енче литература уявӗсене е фестивальсене Тӳрех чӑваш тесессӗн Айхине аса илеҫҫӗ, ӑна вулама пуҫлаҫҫӗ, мӗншӗн тесен нумайӑшӗ куҫарнӑ. Халь юлашки пилӗк ҫулхи тапхӑра илес пулсассӑн та мӗн чухлӗ ҫав унӑн ятне вилӗмсӗрлетес тӗллевпе ӗҫ тунӑ. Ҫав шутра тӗнче Айхие вулать фильм та ӳкерчӗҫ. Ҫапла вӗт? Вӑл хӑйне хӑй пуҫтарӑнчӗ ӗнтӗ. Ҫапла ӑна тӗнчен пӗтӗм кӗтессинче пӗлеҫҫӗ. Халь иртнӗ пилӗк ҫул пирки калас пулсан юбилей хыҫҫӑнхи. Кунта ӗнтӗ хамӑрӑн тӗпчевҫӗсем те тӑрӑшрӗҫ. Хамӑрӑн тени эп халь чӑвашсенне каламастӑп, Раҫҫейрисене. Кунта пирӗн умра акӑ Ольга Соколова филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗн кӗнеки. Хӑшӗ вӑл? От авангарда к неавангарду. Язык, субъективность, культурные переносы. Питӗ кӑсӑклӑ кӗнеке. Унта Айхине, сӑмахран, Казимир Малевичпа, Велимир Хлебников, Алексей Крученых, Виктор Соснорпа танлаштарса, унта танлаштаруллӑ аспект пырать. Аха. Питӗ тӗлӗнмелле кӑсӑк та, кӑткӑс та ҫырса кӑтартнӑ. Тата тепӗр ку вӑл Мускавра тухнӑ. Тата тепӗр кӗнеке Провинция живых, куда Айхин сӑввисен пӗр ятӗнчен тӑрать. Провинция живых текен кӗнеке кӑна Арсен Мирзаев, Питӗрте пурӑнакан поэт, пухса хатӗрлерӗ. Ахаль кӑна сӑвӑсен кӗнеки мар вӑл. Кунта вӑл эсир поэта кӑткӑс йышӑнатӑр, кӑткӑс йышӑнмалла мар, ку вӑл питӗ ҫӑмӑл тесе ӑнлантарса парать комментарисемпе. Кунта вӑл хӑех сӑвӑсем суйласа илет. Кунта вӑл ӗнтӗ хӑй шутласа, хӑй ӑнлантарма пултаракан япаласене комментарисемпе. Мӗншӗн тесен комментарийӗсем чӑнах та питӗ пуян, Чӑнах та, вулан та веҫ ӑнланмалла вӗт-ха. Мӗн ӑнланмастпӑр айхине теҫҫӗ тесе шутлатӑн. Ну, хам пирки те хӑш-пӗр чухне ҫавна калама пултаратӑп. Кунта питӗ лайӑх ӑнлантарса панӑ, питӗ ҫӑмӑл. Арсен Мирзаев Айхи ӗнтӗ вӑл чӑнах та пирӗн поэтшӑн нумай ӗҫлет. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл поэт пурӑннӑ чухнех Питӗрте «Разговор на расстоянии» питӗ пысӑк сумлӑ кӗнеке кӑларчӗ, ҫапла вӗт? Пуҫтарса. Вӑл кунта шел пулин те ҫук, анчах та ӑна ун пултарулӑхне сума сӑвакансем астӑваҫҫех ӗнтӗ. Эпир сюжет пӑхса илме те пултаратпӑр. Сӑмахран, сирӗн музей куракансем пӗлеҫҫӗ пулин те, Надежда Аркадьевна вӑл чӑваш тӗррин музейӗн ертӳҫи. Унта ӗнтӗ ҫак шӑпах ҫак парнелӗх кӗнеке ячӗллӗ «Отмеченная зима» ятлӑ курав йӗркелерӗ. Вӑл икӗ хут та пулчӗ, ҫапла вӗт? Малтан сюжетне пӑхса илер те, унтан ҫав курав пирки те кӑштах калаҫса хӑварӑпӑр. Вуникӗ пайран тӑракан курав питӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Ӑна кӗнеке страницисене тӑпсаран кӑларса сарса хунӑ хурӑм йӗркеленӗ. Тӗп вырӑнта Чӑваш наци музейӗн управӑшӗнчи Геннадий Айхин Франци тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ япаласем, сӑнсем, ҫырусем, ӳкерчӗксем. Кӗнеке кӑларас умӗнхи вунӑ ҫул хушшинчи кӑмӑл-туйӑм, вӑхӑт сӗмӗ тӗкӗр ҫинчилле курӑнать. Ҫак архив Поэт тусӗ Николай Дронников ӳнерҫӗ парни. Вӗсене ҫичӗ ҫул каялла Наци музейӗн пуҫлӑхӗ Парижа кайсах илсе килнӗччӗ. Кунсӑр пуҫне поэт ҫитӗннӗ вӑхӑта ачалӑхран тытӑнсах каласа кӑтартнӑ. Кӑҫал ӗнтӗ ҫак кӗнеке тухниранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Ку вӑл питӗ пысӑк, калама пулать, тапхӑр. Унтанпа питӗ нумай улшӑннӑ тӗнчере те, литературӑра та, ҫынсенче те, эпир хамӑр литературӑна йышӑнассинче те. Тата унтанпа Айхи пирки хӑйӗн пирки те темӗн чухлӗ тӗпчев ӗҫӗсем тухрӗҫ. Ӑна кампа кӑна танлаштармарӗҫ. Унӑн ҫырса пӗтермен сӑввисене реконструкци туса та кӑларчӗҫ. Питӗ кӑсӑклӑ опытсем пулчӗҫ. Ну ҫапах та ку вӑл классика япали тетпӗр. Ку вӑл 40 ҫул каялла ҫакӑн пек тулли пухӑ тухма кӑларма пултарнӑ Францире, синтаксис издательствӑра. Хамӑр ҫӗршывра пичетленме май ҫук ҫулсенче Айхие Францире кӗнеке кӑларма пулӑшакан Вероника Лоская ӑслӑлӑх докторӗ, Сорбонна профессорӗ Марина Цветаевӑпа Анна Ахматова вырӑс сӑвӑҫисен пултарулӑхне тӗпчекен. Ҫав кӑткӑс вӑхӑтра совет саманинче Ют ҫӗршывра кӗнеке кӑларни мӗн тути каланине вӗсем Айхипе иккӗшӗ те аван пӗлнӗ. Анчах синтаксис издательствӑра «Отмеченная зима» кун ҫути куратех. Поэт ун пирки Лоскаяна пӗр ҫырӑвӗнче «Манӑн шӑпамра чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм пурнӑҫа кӗчӗ. Сирӗн умӑрти пархатарӑм хамран та ытларах пурӑнтӑрччӗ» тесе ҫырать. Французла пӗлнӗ Айхишӗн Париж чи юратнӑ хула пулса тӑнӑ. Вӑл ҫак ҫӗршывӑн чаплӑ сӑвӑҫисене чӑвашла куҫарать. Уншӑн Франци академийӗн пӗрремӗш премине тивӗҫет. Бельман вечерӗсене ирттернӗ чухне вӑл шведский средневековый поэт, музыкант тата халь Франци поэчӗсене куҫарнӑ, Польша, Венгри поэчӗсем вӗсем питӗ пирӗн тавралӑх курма питӗ аслатса тата малалла тӗксе пынӑ пек туйӑнать, малалла шухӑшлама, малалла ӗҫлеме. Кӗнекене пичете хатӗрленӗ тапхӑрта поэт камсемпе ҫывӑх пулни те кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа Олег Улангин проект авторӗ курава йӗркелекенсем ӑна та шута илнӗ. Пӗчӗк экрансем ҫинче Анатолий Сырых, Марина Разбежкина режиссерсем ӳкернӗ Айхипе ҫыхӑннӑ фильмсене курма пулать. Литература институтӗнче пӗрле вӗреннӗ Ирина Емельянова аллӑмӗш ҫулсенче ӳкернӗ кинолента темле майпа сыхланса юлнипе эпир кадрсенче ҫамрӑк чухнехи Айхие те курма пултаратпӑр. Поэт художниксемпе туслӑ пулнӑ, вӗсене сӑввисене халалланӑ. Кунтах кӗнеке хуплашкине илемлетнӗ Игорь Макаревичӑн, Владимир Яковлевӑн, Игорь Вулӑхӑн, Николай Дрониковӑн, хамӑрӑн Анатолий Митовпа Ильи Юрьевӑн ӗҫӗсем те. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчен, Наци библиотекинчен, Ева Лисина йӑмӑкӗн, Атнер Хусанкайӑн, Галина Юрьевӑн мӑшӑрӗн, хӗрӗн коллекцийӗнчисем те пур. 40 ҫул каялла официаллӑ критика ӑна йышӑнманни пӗр енчен тӗлӗнмелле те. Пурте айкине ӑнланмаҫҫӗ. Шӑпах ҫак курав ман шутпа унӑн тата та тепӗр енне уҫса парать, пултарулӑхӗн тӗнчине эпир кӗрсе кайма пултаратпӑр. Ҫак тапхӑрсем ҫине пайласа ятарлӑ картинӑсемпе, хӑйӗн пурнӑҫӗнчи аса илӗвӗсемпе пуянлатни курава тата та курӑмлӑрах тӑвать. Сюжет пынӑ вӑхӑтра пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравларӗҫ. Анчах та тӗрӗс хурав кӗтсе илеймерӗмӗр-ха, ҫавӑнпа кӑлараймастпӑр. Ыйтӑвне тепӗр хут калар-ха. Ҫӗньял ялӗнче Айхи вулавӗсем миҫемӗш хут иртеҫҫӗ? Питӗ ансат ыйту пек. Ҫак самантра та пыраҫҫӗ, ҫапла вӗт ҫав вулавсем. Аха, парнене тепӗр хут кӑтартатпӑр. Парни вӑл ҫакӑ, отмеченная зима. Ҫак курав пирки эпир халь сюжет пӑхрӑмӑр. Питӗ лайӑх парне. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем тӗрӗс хурав килессе эпир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр тата шанатпӑр. Паян ӗнтӗ асӑну кунӗ пулнӑ май тата, сӑмахран, наци библиотекинче асӑну эрни пынӑ май хулара та шӑп паян пулса иртеҫҫӗ ӗнтӗ ҫав каҫсем, ҫак каҫ ӑҫта та пулсассӑн ҫапла вӗт? Наци библиотекинче паян ӗнтӗ эпир ултӑ сехетре пуҫтарӑнатпӑр. Туссем тӗрлӗ ҫӗртре, тӗнчере айхине. Астуса ӑна асӑнаҫҫӗ паян, туссем пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Паян ҫакӑн пек кун, уйрӑм кун. Интернет ӗмӗрӗнче ӗнтӗ пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса та пӗлме пулать. Видеоҫыхӑнӑва кӗрсе те пӗлме пулать, ӑҫта, мӗнле ҫӗршывра мӗнле асӑнаҫҫӗ ун сӑввисене вуласа, сӑмахран ҫапла вӗт. Тата килес ҫул эпир Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫак сумлӑ датӑна мӗнле хатӗрленӳ пырать-ши? Хатӗрленӳ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Голоса фестиваль яланхи пекех пулӗ-ха тесе шутлатпӑр, ӑна ӗмӗтленетпӗр. Алеша Прокопьев ентешӗмӗр. Пирӗн ентеш Алеша Прокопьев куҫаруҫӑ, поэт та. Вӑл ертсе пынипе вӑл пулатех тесе шутлатпӑр. Тата тепӗр япала вӑл курав тумаллах. Ӑҫта пулать вӑл, мӗнле форматлӑ? Хальлӗхе пӗлместпӗр-ха, анчах та вӑл пулатех. Тата тепӗр япала, поэтӑн йӑмӑкӗ Ева Лисина ларать, архивпа ӗҫлесе ларать тахҫантанпах. Малтан шутлатчӗ, ҫырусене кӑлармалла-и е дневникне тесе. Халь ӗнтӗ паллӑ пулса ҫитрӗ, ҫырусен кӗнекине кӑларасшӑн. Ун ҫырӑвӗсем питӗ кӑсӑклӑ, эп кӑна калама пултаратӑп, мӗншӗн тесен ҫак музейра архивпа ӗҫленӗ май вуншар ҫыру вуланӑ Лоская патне янине. Унта питӗ пуян содержаниллӗ, пурнӑҫӗ те, ӗҫӗ-хӗлӗ те, поэзи те, чун тӑвӑлса ҫитни те, ҫӗршывра мӗн пулса иртни те веҫех пур. Питӗ нумай информаци илме пулать пӗр ҫыруранах. Питӗ интереслӗ пулмалла. Камсемпе ҫыру ҫӳретнӗ Айхи? О, нумай. Унта эп пӗлекенниех нумай. Сӑмахран, ак пирӗн музейра упранакан мӗнре, архивра, унта 100 ҫыру пек Вероника Ловская патне ҫырнӑ. Ҫак 12 ҫул кӗнеке кӑларас ӗҫе тытса пынӑ чухне Дронников патне. Унта ачаран илес пулсан вӑл Хусанкайсене те, Петӗр, Петр Петрович Хусанкай патне ҫыру ҫырса тӑнӑ. Вунтӑваттӑри ача, ҫапла Вунтӑваттӑри ача хурав кӗтетӗп тесе ҫырса яма хӑюлӑх ҫитернӗ пысӑк поэтран. Тата ҫав вӑхӑтри поэтсемпе нумайӑшпе вӑл ҫыхӑну тытнӑ. Кайран ӗнтӗ унта тӗнчепе паллӑ поэтсемпе, французсемпе, унта венгрсемпе тата ытти нумай-нумай. Вӑл пӗчӗклех ӑнланнӑ ҫак ҫут тӗнчене мӗншӗн килнине. Тата эпистоляри жанрӗ вӑл литературӑра ҫав теринчен кӑсӑк жанр, анчах та халь юлашки вӑхӑтра эпир телефонра хутпа ҫырмастпӑр, калем тытса ҫырмастпӑр. Пирӗн телефон шӑнкӑравлать, эпир ҫыхӑнатпӑр телекуравҫӑпа. Алло, итлетпӗр сире. Кӑларӑм вӗҫленсе кайиччен эпир тӗрӗс хурав кӗтсе илесшӗн. Алло. Эп сире мӗн каласшӑн? Айкине мӗнле кӑларнӑ ун чухне ҫыравҫӑ вӑл питӗ лайӑх. Вар 40 ҫул, ну 41-мӗш ҫул карӗ хальхинче. Ну, Айхи вулавӗсем 40 ҫул иртеҫҫӗ тесе шутлатӑр эсир, ҫапла-и? Ҫапла шутлап, да. Ҫук, паллах, вӑл Айхи вилнӗ хыҫҫӑн пуҫланчӗ. Шел пулин те, тӗрӗс хурав тесе йышӑнаймастпӑр. Урӑх шӑнкӑрав тен пулмӗ те, анчах та эсир шӑнкӑравлама пултаратӑр. Телефон патӗнче ларакан сирӗн хуравӑрсене йышӑнать. Кайран эпир кӑларӑм хыҫҫӑн хӑвӑрпа ҫыхӑнӑпӑр. Айхин ачисем ҫинчен калаҫас килет ман. Кӗскен те пулин. Айхин ҫичӗ ача. Пилӗк ывӑл, икӗ хӗр. Ҫапла вӗт? Вӗсенчен Вероника паллӑ, Алексей паллӑ. Вӗсем ҫинчен чӑвашсем кӑштах пӗлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех каласа пар-ха тархасшӑн. Вӗсем хӑйсем те чӑваш ҫӗршывне килме питӗ хавас. Кӗтсе кӑна тӑраҫҫӗ чӗнессе. Чӗнмесӗр те килеҫҫӗ, анчах та ун пек чухне вӗсем пӗчченшер мар вӗт. Проектсем темиҫе ҫынпа ҫыхӑннӑ. Каласа парар, кам вӗсем? Алексей, сӑмахран, хӑйӗн ушкӑнӗпе, тӑваттӑ та 34 ушкӑнӗпе, тата Вероника Айги, вӑл вӗренсе тухнӑ, ятарлӑ пӗлӳ илнӗ актер пулма, актриса пулма. Ун хӑйӗн проект хористки, унта тӑватӑ ҫын тата гитарист. Чӑваш фильмӗнче те вылярӗ-ха. Вот, вӑл ҫавӑнпа Елена Рябцева фильмӗнче. Вӑл Юман фильмра вылярӗ, аха, чӑнах та питӗ хавасланса, савӑнса килчӗ. Тата ҫӗнӗ проектсем пулса хутшӑнасса вӑл Вероника уйрӑмах савӑнса кӗтсе тӑрать. Алексей ӗнтӗ тӗнче касса ҫӳрет пуль. Вӑл паллӑ виртуоз сӗрме купӑсҫӑ тата композитор. Эпир ӗнтӗ чӑваш хӗрне те Анюка ҫавӑн пек паллӑ ӗҫсемпе пире савӑнтарасса, ӳлӗм савӑнтарасса шанса тӑратпӑр. Вӑл ӑҫта вӗренет-ха халь? Вӑл педуниверситетра вӗренет, культурологине. Питӗ аван. Ҫак. хыпарсем ман шутӑмпа пире туйса тӑракан Айхине те ашшӗне савӑнтараҫҫӗ. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен. Ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр сире.